Caillte san Sléifte. An saoire se Caillte bharrta cumann sléiteoireachta na Gaillimhe cruach fárach ag Eorpa. Bhfuil siad bóthar ag brachan lei agus chreic siad ceann scríbe ag an líchlog. Bhín ceo tití faoin trásin. Cé gur bheas riont daoine gur sé dáinsearach, chin siad leanan tirái. Leabharach le an íé sin bhí siad leabhealach suas. Bhí siad a gaiirí imníoch mar gur an ceo éirí níos trimme. Bhí Seán agus Paul ar chúl an grúpa. Is éigen gur siad an an éon ní eiceall. Níor bhad an íé sin nó gur an grúpa imí a bhhad an cín ar Seán agus Paul. Chua siad sin a mú agus ní ros acu ó hála an dain chorá siad. Bhí siad in numar na heimleise. Bhí siad a gaiirí tuirseach ag a buinte sin. Thug an grúpa faoi deara nach rá Seán agus Paul lob. Scráid siad in ard a gín is an ngutha, ach ní bhuair siad éon reagra. Is nábhan a dheas a bheith álarach sa cheo seo a dúirt ceannar an grúpa. Chuirid ar fis ar na seirbhísí éigeandála ar a buinte. I breaban na súl hí na seirbhísí éigeandála tacaí ar a láthair. Ba ar éigean dé go raibhse siad Seán agus Paul. Thuairling beirt air gon helicopter le cóir leiis a chuir ar Seán agus Paul. Buchas le dia níor an marc na mácha lethb. Bhí gosa tuci lóhacab. Lig achtainna os na faoise bheasta nar a chola siad gur Seán agus Paul sláán sábhailte. Rinne siad an gabhar a rósta aníthe sin. Hiag siad ar fad go nearna siad botún mór trí chola amach sa geo. Bhín tá glánarú. Bhí cíal ceannaí acu.